Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Ngo YouTube channel so appíngém kumríksudung. Siro ngo ro 5ta dobo daropto, daropké ursu lasuké gango dungku, okomsin imada. Supak sangko kirpé émna dung, sangko típoyé, odokké apin iyé. Nolu appíng ngo video sém kala lubilang. Ain bí ngo mayadung. Oh. Gakir sa bonaila dung dé. Take ajo kosin líkdung. Supak sapat líkyé, gakir líktakbo, seni líktakbo. Usa namdé aipé kapo dunam bida. Kangkanopé usa dubo joiyébo supak. Sa bonai takbo, sa dé aikabo supak ngolu sa tíyébo, ngolu appíng kala ludoka rokompé daropla ngolu sa típodung supak. Sa supak kire takbo, sa típé midubo, tingkal kapopé. Aipé típoda. Lokap kabidan sa sé? Moja. Moja dai, tasty dai. Tasty da. Gakir sa logot do ngo sanang koki sam tíla aipé mayada, émpil ngo sa logot do prai mane sanang koki tíyada. Odokké biscuit dém hin tína dak baru, émdaggom sanang besi aipé mayada, émpil sanang lata. Ngolu yumérok dupakné apin dém fried rice bonaipé midung, sidé apin dém hémpé ngo keriang so yumdu podung. Ako sidém arém kolo lalen gela bhaji eku, odokké alu aru piyaj, bilahi, take, talap, aru lene mírísé, badam, aru bidé, appídém ngo jugar takbo fried rice bonaipé émna. Ngo odokké diko standard pé bonai kinma. Odokké aíké idea koki sidémpé bonaila dopé émna médung. Tula pélík dubo. Piyaj dém líkpoyé. Piyaj dém líkla ajjoko mudak pisot do nampo dubo. Supak take aru talap. Odok logote do ngo lene mírísé dém hin líkyé. Odokké bit. Logote do alu ajjoko hin líkyé. Odokké badam. Odok pisot do bilahi líkyé. Bhaji gíyé lupa, alu sém duyé. Aru haldi lugiyé supak. Alu sém numo poyé supak. Bhaji sé aidubo. Alu ké sé nudubo kída. Idulai. Apindém lugiyébo, alu bhaji aru bhaji kírí sé aikabo, alu sin nudagbo. Sana. Apí sém mix dagbo supak, apí sém hémípé aru ajjoko bhajil duyé, bhajil dunggela, joining kandubo baru. Ngok fried rice bonainam sém kapé katoji, appíngé comment ko bilang, like bilang, share bilang, subscribe bilang, soggolok video sém médubong.